Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kyaku kyendete kya Wĩa nĩ Wĩa, twĩtha tũikũna wĩa wa car wash kana kũthambya ngalĩ, mota na syĩndũ syĩ kĩvathũkany'o. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ mũsyĩ mũnene wa Wote, kaũntĩnĩ ya Makueni. Tũkũna wĩa ũsu. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, kalivũ nĩ kana nĩwĩsethĩa nĩtwathũkũma. Watinda ata? Nesa. Nenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa wĩa wa car wash, wa kũthambya ngalĩ, mota, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wambĩĩisye wĩa wa car wash ĩndĩĩ? 2018. 2018. Kwaĩ syĩndũ mbingĩ ũtonya kwĩka. Waĩ ũtonya kũũa machine, in fact, yo kũna kĩu kaendaa kũĩma. Lakini machine ĩla wauie nĩ ya kũthambya ngalĩ. Nĩ kĩtumi kĩva kĩnene wasakũie wĩa wasyo ũla ngũkũna nĩ wa car wash na ti ũngĩ? Ya mbee wĩsĩ, nĩ bro wakwa nĩwe wekĩte alĩlĩ. Nĩwe neethĩie yu njĩka form four, aĩ no wa machine. Esa kwĩthĩa yu noka, yu ne vandũ va kwĩka form four na ndyamba ĩkalanga vu mũsyĩ. Ambĩa kyaũ, nũke ambundisye ũthambya ngalĩ. Na nambĩĩa mina. Namanyĩa ũthambya ngalĩ vu. No nĩũkũlye ĩ, vandũ va kweteela, wasya wamina form four ũu, wookie wavundĩw'a ũthambya ngalĩ, na wambĩĩa ũthambya ngalĩ. Mũndũ nĩ kwĩkala mũno akasya, neteele nĩsosoma kompyuta, neteele nĩsothi vandũ. Mũndũ nĩ kwĩkala mũno mpaka akesa ũselewa. Ve vata wa kwambĩĩa direct, kana mũndũ nĩ kwĩkala mũno akaselewa? Wamba ũkũtatĩthya ndũkese ũselewa mũno ũsu. Kwa hiyo ũkomanĩte na mũndũ wamina form four ĩ, kana wamina o sukulu vala waminĩla, ũmwĩa ose wĩa ũla wĩ vakuvĩ, ose ambĩĩe ĩ, kana eteele aikwatya kana maũndũ nĩmekũsyosewa? Naĩle ũmwĩa ose wĩa ũla vakuvĩ nũndũ ũkweteela, nĩkweteela. Ũkesa ũkwaa o mana. So, tasye, ĩla weana ĩ, nĩwaĩ na ĩsilya kana ũkesa ũthũkũma wĩa wa kũthambya ngalĩ? Ai. Nĩkĩ? Wĩsĩ nonaa yu sai ngesa ũkwata. Ethĩ ngathũkũma wĩa ũngĩ wĩo kavanga kũte ũũ. Kavaa kĩ ata, kavaa kĩ mbesa ĩ, kana kĩ ũndũ ũvw'ana? Kĩ mbesa yani. Aha. Okay. Woka wavingũa, wambĩĩsya wĩa wa kũthambya ngalĩ. Kwoou, ĩla we mwene weana, wendaa kwĩsa ũtw'ĩka kyaũ? Wendaa kwĩsa kũna specifically, wendaa kwĩsa kũna wĩa wĩva? Nyie vu. We, yani wendaa wĩsa ũtw'ĩka kyaũ? Wĩ kana wĩ primary, wĩsoma wasya, wendaa wĩsa ũtw'ĩka kyaũ? Ngĩwĩsĩ, wasya wa alimũ. Na ũmũnthĩ ũkesa kwenda ũtw'ĩkĩthw'a mwalimũ, no wĩtĩkĩle kana nĩweanĩiw'e nĩ wĩa ũla ũthũkũmaa? Nĩ for the time being, ũwa kweneanĩiw'e nĩw'o. Aha. Okay. Na wĩlika wĩanĩ ũno ĩ, weekaa kũtata kana wĩna mbesa ĩ, kana nĩwasyaĩtye ũkona, nĩwasyaĩtye mũndũ ũkona tayari wĩna mbesa? Neekaa ũtata nũndũ ngya ĩnaa wona vandũ vangĩ. Yaani, yu nonaa kĩo kĩndũ funny, yu ngyambĩĩa. Nonaa kĩo kĩndũ funny, lakini o ũndũ nathũkũma ngĩu neethĩa kweli ũũ no wĩa. Wonaa kĩ funny nĩkĩ? Nengĩ na ngyaĩsyo na ngalĩ, nengĩ na ngalĩ no ũsyonia kũnenge andũ aa ma mĩsyĩnĩ, nengĩ no wĩsĩ. Kwani weyewe vandũ vavw'ana ata? Ĩ background, yani, ĩ background ndĩ nthũku. Lakini nengĩ ngalĩ, wĩsĩ ngalĩ, sina ũmwe kũlika ngalĩnĩ ya mũndũ nthĩnĩ. Kwoou tasye, ngalĩ, ũnasyonie kũ town? O ku mũsyĩ no inethaa, lakini wĩsa kwĩthĩa, yani, wĩsĩ ndwĩna ĩla access to kũlika. Ĩ, nthĩnĩ kwĩka kũtiwa mbunguo kyaũ. Yo mũndũ ĩkũna wĩa ĩ, nĩ lasima ethĩe esĩ kũtwaa ngalĩ? No vendaa, ĩthi, no vendaa wĩsĩ ũtwaa ngalĩ nũndũ wĩsa ingĩ, nũndũ customer no ndiĩ ngalĩ. Na either yu twasye ta mathũkũma vaa kaunti. Na either ndesa kwosea wĩa uma wĩanĩ. Na yu ngalĩ ĩsu ũtiĩtwe vaa yu nĩ challenge nũndũ yu customer ikoka ũkesa kwĩthĩa yu ngalĩ ĩsu nĩkwatĩe mwana. Nĩ skills syĩva mũndũ endaa kwĩtha esĩ kyaũ na kyaũ nĩ kenda wĩsĩthĩa no akũne wĩa wa car wash? Skills. Kyo ũtheu, yaani, no ũtheu na vaingwa kĩndũ kya kũsomea kana kyaũ? Aiye. Na kwĩtha wĩ trustworthy to our customers, ũketha kwĩthĩwa naku. Wakwĩsĩ ngalĩ nĩtiawa syĩndũ mbingĩ, ũketha kwĩthĩa ĩkĩtwo mbesa laptop. Ũketha at least o wĩsĩ mbesa syĩ ũtato. Nĩkũlya ĩ, yo part ĩsu ya ũtato ĩ. Part ĩsu ya ũtato ĩ, ũdĩlya ata nayo nũndũ nũtonya kwĩthĩa no vyo syĩndũ siĩtwe vu, na nĩwatiwa na ndwĩ na mbesa mbingĩ, na no wene o kĩndũ kĩ vaa ĩ. Mũndũ apika vandũ vau ũkesĩthĩa ũtato ũsu nũtonya kũdĩla naw'o na adĩlya naw'o ata? Wĩtawa. Thivu wĩtawa bĩngĩ mũndũ mũima akamanya yu. Mũndũ mũima. Ũkamanya yu we laptop ĩ kana mbesa ii syathĩwa itevo, either yu nĩ case ĩngĩ, either station, kana ũĩve. Ndũkĩte kwasya yu ta yu thĩna yu wĩthaa kwĩthĩa yu kwa mũndũ wandĩkĩte. Nĩwĩsa ĩndĩ esa kũmanya ũndũ wĩlĩ. Yu twasye ta aũme aya nĩthũkũmaa namo vaa. Yu ve ngalĩ imwe nĩtonya kũmaruhusu kwĩka ata, kũthambya, na ingĩ ndĩsa ũmaruhusu. Akina Lexus, Mercedes, isu ndwĩtĩkĩla malike nthĩnĩ. Na anene aa, o ma CEO aa me vaa maovisinĩ aa ma county. Wĩsaa kwĩthĩa matiĩte documents sya wĩa kyaũ. Au mũndũ, newĩsĩ methĩa syĩndũ ũndũ matie iteilye ũyu. Either customer ũthame kana yu ĩtw'ĩke yi issue ĩngĩ. Okay, yu wethĩa ve documents wĩka ata? Wĩka ata mũndũ aithambya ngalĩ ethĩa ve documents? Wĩka nasyo ata, wĩka ata? Yu, ketha nĩ kana nĩmo. Ketha nĩwe yu ũthambya ngalĩ, nĩ ya CEO woka na Lexus. Na yĩna documents syĩ vu nthĩnĩ, ma laptop, mathangũ, wĩka ata? Yu documents isu, yaani, yu nĩ make sure ona ketha nĩngũikwata, na itũnga in contact ũndũ syĩkw'a. So yu umasya ũkamba kũthi kwĩ ovisinĩ vandũ ĩ, na no wĩthambya ngalĩ kana wĩka ata? Isu yu, isu ma document asu ndyumasya. Yaani, yu ketha navangũla side ĩmwe. Namba vangũla side ĩmwe nĩ kenda, yu after namyo mĩvangũla. I documents nĩ ngalĩko ĩ ntheu, nĩ kenda yu nĩvangũle ĩngĩ nĩtevangũlĩte. Na yu wĩvingũa wĩa wĩsethĩa ndwĩsĩkanĩe mũno na andũ. Wĩkalaa ĩvinda yĩana ata wĩsa kwambĩa kũkwata customers? Ĩĩ, yu, wĩta wĩa wa car wash yu, nũndũ wa treat customer. Ũndũ yu, for example, ndwĩsa treat customer naĩ, ndathi kũka nengĩ, nĩwona? Naĩ nĩ ata? Ta ata? Yu yaani, yu wĩsĩ yu. Yaani, yaani ndikũmũthambĩsya ngalĩ, na wĩsĩ yu wĩthaa kwĩthĩa mũndũ wathambya ngalĩ. Na dashboard wakwa tu nũkwona kyaũ kĩto. Nĩwona yu at least yu customer ũsu ndesa ũsyoka yaani. Ona ndasyoka yaani no. Lakini wĩtha ingĩ nũtwĩthĩaa customer onesa ũketha kwĩthĩa onake yu. Ona vala onaendaa yu nĩwakola ũthi yu akoka o vaa kwaku. Wakomana na customer mũthũku mũthenya ũmwe? Ayu methaa meova, methaa na isirani. Tata, ũilye ata? Yaani ũkethĩa mũndũ, yaani wĩsĩ at least, wĩsĩ, ve andũ amwe yaani mo methaa mela ngoo nthũku, yaani ũkethĩa mũndũ ũsu, ona ndatĩka ya mbee kuma ngalĩnĩ, ũu nĩwambĩe kũkũarasya. Ata yu, atonya kwĩata? Kamwana ngalĩ nalekitha nĩ na vaa mũkũyũnĩ nĩendete. Yaani, ũkethĩa, yaani, ũngakakuya ngalĩ ĩsu, ngalĩ ĩsu ĩ syĩndũ mbingĩ, na wosa nĩ vaku. Either wambĩa kwosa nyoma mathangũ, na ĩngĩ ndũmanya no syĩndũ syakwa wosie. Amba kũwoni tene. Ĩĩ, amba kũwoni tene. Ngũkew'a akwĩa nde na mbesa, lakini nthambĩsye ngalĩ. Ona angĩ no maendaa, yu saa ingĩ customer ĩtonya kũka vaa, na yu si ma restaurant ya meilavu. Ndona alika vu. Athe mwambĩlĩlye ũkĩsa kũka. Either yu ndekũĩva, kana saa ingĩ yu ambĩĩa kũkwĩa, vaa ve o kĩndũ kyakwa kĩ vaa, of which kĩyĩĩvo yu. Ĩito mantha excuse wĩsa kwĩthĩa atanakũĩva. Kwa twambĩe vava ĩ, mũndũ nĩwathi club na wakanyw'ĩte, na amũa ndekũĩva. Yu vu wĩka ata? Yu, either yu naele, yu ta mũndũ yu. Ĩmekĩa yu either yu, twasye o njeki kana wheel spanner. O kĩndũ wothi ũkesa kwĩthĩa at least mũndũ ũsu ona athi ĩla ũkĩsomilũkwa. Ũkũmanya at least vaa njeki kana wheel spanner. Na wĩmũtũngĩa na ikũĩva. Ĩĩ, ndese. Lakini wĩsaa kwĩthĩa yu customer, yu ta customer ũthambĩasya yu. Customer yaku, ona okĩte, Ona ũkĩte mindo, ona ũkĩte mũmile na ndakwĩa ndokũĩva, nĩweleawa the next, nĩweleawa either yu nũndũ yu nĩ ngalĩ weekly sithamba, wĩthĩa ketha athamba kyumwa kĩĩ na oke mũmile. Yu next week ooka, ũkamũlilikany'a na ndũmũtavya. Na akalilikana? Either ndesa ũlilikana. Okay. No makastoma ama mũndũ kũkwĩa ĩ, ve kĩndũ kĩ nthĩnĩ, na kyaw'o vaingwa kĩndũ kĩ nthĩnĩ. Wa mũthemba ũsu wĩkanaa nake ata? No either ndanyw'ĩte, either enda kũkwilĩla o kĩndũ, kana o scandal, kĩndũ kya alea kũkũĩva, kana maybe aenda ũmũĩva. Ĩsaa kwĩthĩa yu thĩna. Thĩna yu nũla wĩthĩaa yu, yani wĩsĩ customer imwe, ve customer imwe sya makwata. Yani as in, ũkesa kwĩthĩa athambĩa vaa, ũne ethambĩa vaya, ĩla ĩngĩ ĩthi ũthambĩa Masakũ. Ĩsa kwĩthĩa, at the moment, twasye ketha no document yaĩ vu ngalĩnĩ. Either ũlile Masakũ na alea kwĩsya mũthenya ũsu, nũona? At the moment ĩla akũetea ngalĩ vaa, nĩndĩ walilikana kana kyaũ, vaĩ document yaĩ, vaĩ o kĩndũ kyaĩ ovu. Wĩsaa kwĩthĩa yu saa ingĩ yu, wĩtaa kwasya ũliwe liwalo nũndũ yu wamũtavya alea ĩ, ĩngĩ ndũmwĩaa yu ĩ, next step nĩwe ũkũamũa either ũmũĩve kana weka ũndũ ũkwenda. Wailĩlwa kĩndũ ĩmwe? Ĩĩ, ona vai madam, ona vai madam kwanza ona ndiyĩie. Ona ambĩie no ũkũndwaa volisi kwanza. Ambĩie ve mbetri, madam ũngĩ, lakini ndyamũthambĩsya, yani ĩna ĩyala yakwa ya mbee. No madam ookie, aumĩte vaa Acacia, ambĩa nĩwĩkalaatĩte o mũno. Ũnaĩ na jamaa wakwa wa wĩa, twathambie o ngalĩ. Alafu twatũngĩanĩsya o syĩndũ. Alafu ĩ mbutinĩ vaĩ mbetri. Na yu athi, yu nesie kũna simũ ambĩa sijui ve mbetri yaĩ ngalĩnĩ. Yu a month after yu uma vaa. Ambĩa ve mbetri yaĩ ngalĩnĩ, kyaũ. Ĩthi ivo. Namwĩa, nĩnatũngĩie syĩndũ syonthe. Ambĩa, "Hapana, ĩla ngũka kuote yu. Thĩtha thĩ kesi ũthi va volisi." So challenge sya mũthemba ũsu deal nasyo ata? Challenge sya mũthemba ũsu deal nasyo ata? Either yu, no inya cost syĩthaa syongalũkaa kwakwa. Okay. Okay, wĩa wa, wĩvingwa wĩa wa car wash. Ũtonya kwĩthwa wenda ta mbesa siana ata nĩ kenda wĩsĩtha no ũtonya ũvingwa? Wĩsĩ, ndwenda yu. Yu, for example, wĩsĩ machine. Yu yaani machine sya car wash silyo simũ. Syo simũ sya 7,000, syo simũ sya 15,000. Yaani ũtengemea. Basi, yaani ĩla yo ya kawaida vandũ vu katĩkatĩ, yaani kwĩtha ta ĩna mbesa siana? O 20,000, yaani ĩ machine yo peke yake yu nĩ 20,000. 20,000? Yeah. Alafu wongele drum, lakini drum na o itambaa iso cost more than 5K. Kwoou wavulania wĩthĩa 25,000. 25. No tonya ũvingwa. Kwa mũthenya mũseo, mũndũ kũkũna wĩa wa car wash no tonya ũlikya ta mbesa siana ata? Nĩ kenda mũndũ amanye kana ũũ nĩ wĩa ũtonya ũkũna. Yu yaani wĩo, wĩsĩ bado ĩtengemeaa nĩ customer. Tasi mũthenya ũla mũseo wĩna customer, wĩna customer nesa. Tũthambie ona ngalĩ 15 ũkethĩa, yaani yu, ũkenũka ona 2,000. Umĩtye o kĩla kĩndũ. Ũketha profit 2,000. No mũthenya mũthũku ĩla kũthũku vyũ? Andũ nũkaona 300, 400. 300. Lakini ti mĩthenya, yaani wĩthaa kwĩthĩa yu mũthenya, ũtonya, kwa kyumwa ũtonya ũsova mĩthenya 10 kana ĩtano, na Okay. Kwĩthũkũ ĩlĩ. Na yu tũimina ĩ, makastoma maingĩ ma wĩa waku methaa me aũ? Makastoma maingĩ maku methaa me aũ? Twasye aingĩ methaa me aũme. Ala mena mawĩa ĩ, kana wĩthaa mathũkũmaa kaunti ĩ, kana mũno mũno wĩthaa na andũ ala mekaa ata? Either taxi na ama kaunti. Okay. Wĩa ũno waku ũkũtethetye ata? Ũkũtethetye ata? Wĩa wakwa nũndethya nũndũ nyie nĩ mendinĩa na mabro, weka bro kakwa nĩthaa nĩkamanthĩa kĩo sukulu. Na bado asyĩtwa nĩtũmaa o kĩndũ mũsyĩ nengĩ. Naku wenda kwĩsa ũvika va ĩvinda yũkĩte? Ngakwata mbesa nyie nĩũvungũa car wash o nene nũndũ nĩsĩ wĩo nĩ wĩa nengĩ. Okay. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũneena na Mũtongoi TV. Na twĩkwendea ũseo ũvika vala ũkwenda ũvika. Aya. Mwenda mũsyaĩĩsya, vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twakũna wĩa wa car wash kana kũthambya ngalĩ, mota na isululu, ketha nĩthambaw'a na tũmii, syĩndũ syonthe. Kũthambya. kũthambya. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Nĩtawa Stephen Mwema, twambe ũthyũmũa vanini na tũisyokethya na mũtaalamu wa viasala. Twĩthene.